Hola, buenas noches. Les agradezco su presencia. Primero, gracias a Vía Lúdica, Homero no anda por allí, pero gracias por el espacio. Pues vamos a presentar el libro que se llama Ombligografía. Como habrán visto, así como está diferente el escenario, yo no voy a leer. Va a leer Víctor y Carla y los chicos Rubí y Rodrigo, son los músicos de acompañamiento de los poemas que van a leer. Entonces, la razón que doy, que así me justifico, es que no es lo mismo escribir poesía que leer poesía. Entonces ahorita van a ver cómo se lee poesía. Para no hacer más rollo, los dejo con los músicos y los poetas lectores, y ahora regreso para seguir platicando. Muchas gracias. De tus caderas, en la lógica de tus pechos, en la teoría del caos de tus cabellos, la física cuántica de tus ojos, en la lingüística de tus labios, y en la antropología física de tu espalda y tus muslos, haré transdisciplina en ti. Primer día, directo a tu ombligo, de tu ombligo a tu pecho, de tu pecho a tu espalda, de tu espalda a tu cuello, de tu cuello a tu boca, de tu boca a la cava de la luna, de ahí al infinito que se esconde en tu cadera. Un desdoblamiento. Lo planeé con día y fecha, con destino y rumor. Y así llegué a tu alcoba, a tu cama, a tu espalda. Y desde allí te llené de besos y caricias. Tu espalda se volvió desde entonces la pista de mi ensoñizaje, desde donde planeé la conquista nocturna del paraíso de tu ombligo. Bajo el primer rayo de luz, entre el prisma de tu silueta y mi figura, ambas sombras vueltas una misma, al unísono de la melodía del baile, del sexo. La danza de los dos cuerpos se refleja en el contorno de nuestro tacto, y que hacen una prosa políglota en el centro de nuestros ombligos. Texto de tu boca me llevará más adentro del universo. La galaxia de tu ojo izquierdo me guía por los infinitos mundos de tu sola alma y tu lado perverso. Y desde el platillo volador de mi cuerpo astral recupero las tintas estelares para mi mágico verso. Así escribo los poemas de la musa mientras viajo rumbo a tu multidimensional cierzo. Soñé tu boca y fui a tu encuentro, por lo que mi boca suspiró tu mirada, con todo y su voz encantada,
vi tus caderas y mis besos en ellas como enredaderas. Vaticiné tu ombligo y el código de tus piernas y su abrigo. El universo confluye en tu espalda y yo soy el satélite de la región izquierda de tu torso y tu cadera. Viajo rumbo al hiperespacio de tu ombligo desde la Vía Láctea, donde está tu pecho y boca. Pero siempre soy bendito hoy. Cósmico el recorrido de mi lengua por la cuenca lunar de tu cuello, las constelaciones de tu pecho y el agujero negro de tu ombligo, mismo que me lleva al viaje del hiperespacio de tu entrepierna, donde nacen las supernovas. Entre tus labios y tu ombligo encontré un nuevo oficio. Soy el que siembra el calor y cosecha la humedad. Agricultor de la pasión soy, y tú eres como la luna creciente y mis caricias satélites de mis dedos y labios. En la encrucijada de caminos nos vimos. Tu silueta se iluminó en mis pupilas y tu aroma inundó mi respiro. Voces veloces cruzaron, miradas en cámara lenta para guardar el día entero. Pero tus labios tenían su plan secreto, un beso dado en la frontera. Del contorno de mis labios, ahí mismo, donde nacen mis besos y sueños. Y ese roce que fue un beso no besado, me llevó a la galaxia del sopor inmerso. Suelta las amarras y cruza el umbral hacia el mar abierto de la savia de mi boca y de la caricia de mi tacto y de la ola majestuosa de mi lengua aborigen. Semisurfista, controla mi ola bajo el sol, la luna o la lluvia, surfea mi sexo y conquista mi orilla. Es el vórtex microcosmo en que me integro. Y ese viaje de ida y vuelta hacia tus entrepiernas lo mido en lenguajes, haciendo elípticas en el tiempo. Caigo desde el macrocosmos hacia la Vía Láctea. Algo me atrae y me dejo guiar. Cruzo el cinturón de asteroides y la señal llega desde el tercer planeta.
rompo la barrera del sonido para llegar pronto y atravieso su atmósfera. Veo entonces la fuente y la fuerza gravitacional que me llama. Me dejo guiar por su atracción y así estoy más y más cerca del origen. Y me estrello, pero no hago cráter. Con la fuerza de mi caída, pues llegué a tu ombligo, al origen de mis días. Y el brillo de Marte, en esta noche de primavera, motivó que te siguieras hasta la tierra donde voy a muerte. Y el viento mutó nubes y puso música al sueño de los árboles, lugar al que de noche subes y te poseo de jueves a miércoles. Y en tu abdomen, desde tu frente, va bajando el espasmo que se vuelve un torrente incontrolable de orgasmo. Y entonces el tiempo y luego la lluvia y un cruce de caminos y un poco las ganas junto con sus miradas fue la tarde indicada. Y tú le indicar, y el acto consumado, y el furor y el deseo no sudaba, pieles de fuego escarlata. En tu mirada se esconde el deseo. Se esconden las ansias detrás de lo tierno. Yo percibo el fuego, percibo el calor interno. Espiando tu foto y espiando tu cuarto. Y mientras tus labios no nieguen nada, la marea de tu sangre incendiaria me invita a nadar en sus aguas. Y soy boyerista. Me escondo dentro del ropero, esperando ver de nuevo cómo extraes ese fuego del interior. En tu ombligo vaciaste las gotas de la felicidad. En tu ombligo encontré la ruta hacia mi perversidad. En tu ombligo mi lengua halla inmensidad. En tu ombligo dibujé el placer de la territorialidad. En tu ombligo todo se encuentra en tu ombligo. Como un astronauta que viaja por los confines de la órbita de tu cuerpo, descubriendo los satélites naturales que desenredan las puntas de tu pelo, respirando la atmósfera habitable que emana del cráter de tu ombligo, explorando el lado oscuro de tus ojos de luna, recogiendo datos de tu estratosfera con la ciencia de mi lengua, dando pequeños pasos, vueltos grandiosos pasos para la historia de mi mundo, habitando la base espacial en la Vía Láctea de tu rumbo.
pinté los lunares en zonas de pasión sobre tus pechos, hombros y espalda. También en caderas, piernas y nalgas remarqué los contornos. En ojos y labios dibujé un nuevo día. En el ombligo incrusté un beso sin prisa. Tu piel es un lienzo al óleo. Hablaré contigo. Te invitaré a mi órbita para darte abrigo. Quizás creemos la colisión perfecta, intentando un beso y nos volvamos supernova, procurando amor y sexo. Podré invitarte al escondite en un hoyo negro, un año bisiesto, para perdernos años luz, lo que quede de resto. Y soñé, por lo tanto, entraste a mi cama, de alguna manera llegaste a mis brazos, y el aroma de tu pelo mi respiro, tu espalda caía completa dentro de mi boca y mi mirada, y te besé. Entonces, desde el sueño, del sueño, nuestros cuerpos y labios encontraron su rumbo, el rumbo del deseo incontenible, en la morada del sueño, del sueño. En el vuelo de las mariposas flotan mis besos, provenientes de las llanuras, de tus mejillas, inundando tus labios. Entre las alas del águila imperial acechan mis besos, subiendo la cordillera de tu espalda, dominando desde tu cuello hasta la intrépida altura de tus pechos. En el nido del quetzal crecen mis besos, naciendo y reproduciéndose en el nicho ecológico de tu ombligo. La gruta de tu entrepierna habita en mis besos, sueñan, despiertan, viven en forma de chupador. Y te pedí tu cintura para tordear mis sueños, para amarrar mis manos y mis deseos. Quedito, susurró un poema al ras de tu ombligo, el poema que te enamora desde el sopor, y cuando estás despierta, devora tu húmedo calor. En tu abdomen hay un campo gravitacional al que soy atraído. Soy el satélite que gira en el entorno por su rumbo. Y aunque yo dirija el camino de las estrellas que habitan tus poros, en tu ombligo, el encargado de la marea y el movimiento del curso. Nostalgia de otros tiempos, del ser y del estar, cruzando tempestades, buscando restos que en el remolino debí olvidar,
y se pierden días, mares, años en la barca del destino que no supo el muelle anclar. Entre la marca y la bruma se extravia como la mirada tardía que no supo el momento de mirar, y va en el oleaje sin rema y sin rumbo, cual náufrago de la estrella guía, rumbo a la tormenta del despertar, náufrago del sueño en la isla del olvido y su soñar. Agua cae del cielo, cruza el umbral de nubes, donde yo ya no me atrevo a llegar, pues soy de tierra. Y es una metáfora decir que siento el cielo al comer tu entrepierna e inundarme de tu éxtasis, que es mi abrigo. Pero a ojos cerrados, el universo es chico, y recorro la Vía Láctea, y recorro la Vía Láctea que está en tu pecho, y el manantial de estrellas que mandan hasta tu glúteos. Y viajo por doquier, desde la nave que hace espirales en tu ombligo. Te quité la zapatilla y tu piel calzó mis besos. Quité tus ropas y te vestí de caricias. De tobillos a hombros, las lenguas hablaron el idioma del sexo, mientras los ombligos, al juntarse, encontraron la explosión de sus universos. El piloto automático de tu fuego interno se apagó. Nadie podía entender tus ansias en este tiempo nuevo, hasta que llegué yo convertido en hombre prehistórico, en hacedor del fuego, y fui buscando entre tus poros la leña y la mirada. Fui observando y entendiendo el sitio idóneo para prender la fogata. Y mis manos fueron las piedras, y mis dedos el palo sobre la madera. Y mi lengua fue el combustible perfecto para encender la chispa, y mi voz la incitación exacta para crear la llamarada. Hoy tienes la fogata prendida en tu ombligo, nada la apagará, ni siquiera la bruma, la lluvia o el universal diluvio. En un juego de azar perdí, aposté mi cuerpo contra el tuyo y perdí. Besos contra besos y tus pechos enterrados hasta lo profundo de mis dedos, de mis ojos y las glándulas de mi lengua. Tus costillas enredadas en mis costillas, tu pelvis entre mi pelvis. Encuentro del sexo contra sexo, perdí en un juego, pero gané la enredadera de tu cuerpo. Esta noche escribo un poema que terminaré mañana. Iré buscando las rimas, versos y su tonada. Quizás el viento sople y lo haga volar de madrugada. Percorre el cielo nocturno hasta llegar a tu ventana. Y por una ramina entre, invadiendo tu cama, y que se suba por tus pies, oh, mi bella cortesana,
Voy por tus muslos, ombligo y caderas, perdiendo tus ganas, incendiando el deseo interno de tus pechos, labios y espalda, hasta que tu punto G del gozo explote al infinito, ah, como en una sinfonía de éxtasis, como en una cantata. No sé, me gustaría explicarles un poquito cómo está el libro. El libro es como un anuario de poemas, ¿sí? Entonces, me gustaría que alguien me diga su fecha de nacimiento para que aquí los jóvenes poetas les digan su poema. ¿Qué les parece? ¿Quién dice yo? 25 de noviembre. 25 de noviembre. Ahí les van a leer lo que se pone. Escorpión. No, Sagitario. Okay, entonces, la cuestión es que el poemario, como les estoy diciendo, es un anuario. De lunes a sábado hay un poema, y el domingo hay una imagen del maestro Pepe Maya, espero que lo conozcan. Es igual una imagen de una erótica, pues. Entonces tienes suerte que nos cayó domingo, así que te van a leer tu poema. Sembré mi semilla como agricultor. Puse mi fruto y mi flor en tu piel. Y fui creciendo. La luna y el sol fueron alimento para esta milpa dentro de la cama. Y crecí desde tus pies hasta tu ombligo. Y desde tu espalda hasta el rincón profundo de tu labio prohibido. Mi fruto y mi flor por tus poros, creciendo al cuidado del día y la noche, bajo el firmamento de las sábanas, en espera de la cosecha, de acariciar y besos y caricias y besos y caricias y besos.